Kardom don marli atum. Pini abangke nanglitum pen chethan nam kangtung abangke lalo. Ilitum kaselet, kopi apotsi kaselet aret kachininedet apot ma? Mate kaselet pen kosonsi kachepejokji ma? Labangso alam aputhak le nangtum pen thihek pen chethan nam lonang. Neli kachinidam atengsi nangtum nangthan pon-ikpo. To tangte chenglonang. Ilitum kaselet ke hedi abe kachinghoi apot pusi neli pudam-ikji. Atheke nangli jongsi penap neli konat adim damji, thurdap prang nangji pute nangli thurdap-ikji, athe penap kedam adim do kadi, nangli thurdap-ikji. Seta penap di kedam adim ave pu nangli thurderji. Seta me nangli jongsi kethurdap verji aphan pulotangte, arnivang ta nangli abe chinghoisi, nangli thurdap pranglo pulotangte, nangli damsi exercise kadokave damver thekpo. Lapen isi akemang dolo pulotangte, thurdap prangsi nangli katpo. Okpran aphan lo mate isi kachepate mate isi training kepidun ba isi kekat chingbaidun ba. Lasonsi nangli akem dolo pute nangli thurdap prangpo. Pi apotlo thurdap prang, nangli abe kedo pulo. Lasi ilitum ajat ahin seme lalo, nangli jongsi keklemji ason do, nangli jongsi keklemji ason do pulotangte, nangli abe chinghoi-iknon. Atheke nangli abe kachinghoi pen ajoksi, nangli kam, nangli sai tame nangli chun-ikpo, pleng-ikpo. Pima pulotangte nangli isi ason klemji di, isi ason klemji pulo, amat laso ason ke mo penap penapdik le klem ta chok pusi nangli mathapo. Thur, klem klem penap, penap, penapdik, penapdik pu. Amat nangli selet ingping. Seta me penap apot ni ma bang, pini pen amat le klem phit ta choklo. Apor bi thik dia ta. Lasi lapuson jongsi nangli klem ponlo pulotangte, nangli abe chinghoi ponlo tangte, success kechunji lalo. Ilitum abe kachinghoi hedet pen apotsi, ilitum kaselet aphan apor chepirong apotsi, penang an ason kepleng dam nangji, keklem dam ke-unji ason chun un-e, klem un-edet lalo. Lasi neli tame abe chinghoipo, nanglitum ta abe chinghoinon. Lapen itum abe chinghoilo pulotangte, ilitum akechun, akepleng kedovekpo, lapen itum kaselet abang katjipo. Lasi kaselet kepekatji aphan kopilo klem nangji pute itum abe chinghoilonang, don marli atum. Si thihek pen nangtum la-ansi than thek chotlo, atheke paklar dak-ot kalidet tahai, seta me un-an ke nanglitum nangkelangdun pen apot, nanglitum nangke-share pi pen apot le nangpakengdun thunon, neli kethan thu thek pon aphan. Lasi pan lam chethan pen le ingtonkok nangpo. Lasi nangtum jongsi bangso channel along nangkahumri chenglang pulotangte, nanglitum subscribe-iktha, share-iktha pen comment, like bang tengne deri nangtum nangpi-iktha. Si neli pan lamthe pensi ingtonkoklo. Kardom.